Allahumma ajina minan nar Allahumma ajina minan nar. tujuh kali bukan 3 tiga kali saja tiga kali pun neraka sudah berkata aku tak nakan awak baca 10 kali pada tiap subuh baca 10 kali selepas sembahyang lima waktu pas sembahyang mag maghrib dan subuh kalau maaf min wadadi Ismail hadis Bukhari Muslim lanjut subuh-subuh jangan ngantuk <coughs> lepas maghrib jangan ngantuk la ilaha illallah wa daulah syarika la umur wa yumi la alhamdulillahi wa yumita ala kulli syai'in la ilaha illallah wa daulah syarika la ngata ngantuk terus la illa ilaha illallah wa daulah syarika Taul mul walal wa yumi ta'ala kulli shay'in qadir. Ambil gam. La ilaha illallah apa yang plaster step Sulatib, ambil sulatib. La ilaha illallah, daulah jadi kalau laul mul walal amdu wa yumi tu'ala kulli shay'in qadir. Jangan berhenti sampai situ, sambung. Allahumma ajina minan Allahumma ajiunna minanno ya Allah dengan api dunia pun kami tidak sanggup dengan panas pun kita sudah menderita cukup dengan panas air suam suam, suam, suam kadang-kadang kita salah ijaz Hah. tadi itu tak terasa panas pusing sampai ke ujung Allah panasnya ya Allah itu baru air suam itu baru air yang kita panaskan itu badan kita sudah tidak tahan dengan terik matahari kita tidak tahan dengan panas dapur kita tidak tahan apalagi kalau dengan daya elektrik wa'iyyadubillah neraka jahannam lebih panas jangan tak dibaca haram alaikum kalau sampai atum tidak membaca itu yang namanya haram jeda <Eyuhiliga> itu yang paling pantas dikatakan haram jeda kalau kita tidak membaca Allah majidna dan nas banyak tujuh kali setelah subuh dan mati. kenapa? sebab sadis dahsyat sungguh Allah yang maha pemurah takkan Allah menyiksa takkan Allah tidak mendengar tak Allah tidak melihat kepada hamba yang memang betul-betul menggigil ketakutan dengan azab api neraka bukan setakat takut saja justru dengan kita kita meminta Allahumma ajina minan nar Allahumma ajina minan nar tujuh kali bukan setakat tiga kali saja tiga kali pun neraka sudah berkata takut tak nak awak. Tapi kita bersabda kalau kita minta pelindungan daripada neraka sebanyak tiga kali, surga akan berkata kepada Allah, Ya Allah, aku tanahkan dia, elakkan aku daripada, elakkan dia daripadaku. Itu minta pelindungan daripada neraka tiga kali. Ya ini kita baca tujuh, macam mana kalau sampai tujuh kali. Tapi yang kita baca tujuh kali, mat lepas subuh, lepas maghrib. Tiga kali lepas duhur, tiga kali lepas asar, tiga kali lepas isya. Kalau lepas subuh maghrib, baca tujuh kali. Allahumma ajina minanur kita ini sudah dekat dengan kematian memang ada yang belum kawin memang tahu tapi jangan sampai dengan kita kita menghayalkan pada diri kita kita masih ada usia 50 tahun ke depan Nih, ini semuanya calon-calon lari kubur calon-calon kubur semuanya lagi dengan kita doan kita ada sama-sama putih dah ini sini putih misalnya putih, kening pun dah putih dah Pala pun juga ada perubahan dan semuanya ada perubahan apa yang nak kita tunggu kalau saat ini kita tidak dapatkan dunia tidak jadi seorang miliarder, tidak jadi orang yang terkaya tidak jadi orang yang terhebat tidak jadi orang yang popularitinya luar biasa tak masalah yang penting kita selamat daripada api neraka ini bukan satu perkara kecil yang terindah yang terbesar, yang teristimewa daripada permohonan yang kita mohon kepada Allah, mintalah perlindungan daripada api neraka. Allahumma ajina minan nar, Allahumma ajina minan nar. Aku bagi kamu angin, aku bagi kamu air, aku bagi kamu rezeki, aku bagi kamu kekayaan, aku bagi kamu sehat, aku bagi kamu afian, aku bagi kamu segala keinginan yang kau inginkan. Takkan aku kedekut kepada engkau yang meminta agar daripada api sebanyak tujuh kali. Allah yang maha pemurah. Sebelum dengan kita meminta agar kita boleh bernafas, Allah bagi kita bernafas. Sebelum kita meminta agar dengan makan kita lalu serono pada tu makan dan juga nemat selera. Aku dah bagikan kepada anda. Sekejap lagi kita makan Alhamdulillah Sekejap lagi dengan kita gerak Alhamdulillah Semuanya aktif dalam kehidupan kita Itu anugerah pemberian daripada Allah Jalla Jalalu lalu Mana bukti ada dalam berapa juta ramai yang sedang dirawat di kawasan ICU Sedang dirawat di hospital-hospital Berikan kehidupan, berikan keselamatan, berikan keburu. keuntungan kepada mereka Tak boleh kita tidak berlipat apa-apa Itu anugerah daripada Allah. Jadi kalau pada waktu itu. Kalau pada waktu kita sudah mendapatkan yang semacam itu. Jangan tidak kita kumatkan. Amirkan mulut kita ke Allah. Ampunkan segala ketakdiran kami Allah. Ampunkan segala kedikiran kami Allah. Ampunkan segala kealpan kami Allah. Mohon. Pelindungan daripada api neraka. Tujuh kali. Tujuh kali. Jangan kurangkan daripada tujuh.